Horeumat lakoe geutanyoe. Bagi siapa? Bagi kita. Maka meunyoe kana ridha suami, maté teuh na taseumbahyang, na ileumèe fikih, na ileumèe tasawuf, na tapuasa, insya Allah tamong syeuruga. Paleng mangat tamong syeuruga ureueng inong. Nyan adab ngon pasangan. Saboh teuk adab ngon aneuk. Nyoe ka abéh geutanyoe lheueh. Adab ngon aneuk. Jok aneuk bak peundidikan. Pakon Teungku? Meuhan durhaka. Geutanyoe seuréng tadeungoe durhaka aneuk keupada ureueng chik. Teutapi dalam kitab na geupeugah durhaka ureueng chik ngon aneuk. Lhèe boh seubab nyang menyebabkan ureueng chik durhaka ngon aneuk. Salah satunya saja akan membawai geutanyoe durhaka ngon aneuk, neudeungoe beugöt. Peurtama, hana tajok bak peundidikan agama. Singoh di Yaumil Qiyamah, 'oh watèe geupeutamong dalam syeuruga geutanyoe, geukheun lé malaikat bèk ilèe, pakon? Aneuk dalam nuraka. Hôi aneuk, tanyong bak aneuk, pakon kah lam nuraka? Peuôt aneuk hana geujok lôn bak beuet. Na geujok hana geupakoe. Meunan-meunan geujok bak teungku. Bang geu-eu lé ayah ka na icong balèe. Peue aneuk kah? Aneuk Bang Kasem. Pupuk keunoe, kujak beuet lé yah ku. Yah keupat, rumoh. Hana jok-jok aneuk. Jinoe ka model meunan saban. Jok aneuk ngon aki meunan bak ayah. Jok jak ju keudéh. Pupuk cit laén ureueng nyan kan teumeubeuet. Nyan model jok aneuk. Nyan model jok aneuk, na péng buleuen, sibuleuen padit geulakèe, hana. Pih bloe somai teupok, tapi na péng. Nyan aleue patah. Aleue patah ka tabloe keudroe. Nyan ban-ban model, hai ka teumpeuet. Nyoe, jok aneuk bak peundidikan. Kheun lé aneuk, lôn hana geujok bak peundidikan agama. Tuka mak tamong jih lam syeuruga, droeneuh geucop-cop lam nuraka. Hana trép lam nuraka. Siuroe hidéh 5000 thôn inoe sagai. Ini na trép. Yang kedua, yang membuat orang tua durhaka terhadap anaknya adalah salah bak geuboh nan. Nan ngon bahasa Arab, tetapi arti jih narun geuboh nan. Apui neuraka. Aswadun geuboh nan. Hitam sukla. Salah taboh nan, yang mana arti daripada nama tersebut adalah keburukan. Nan, arti dari nan aneuk geutanyoe adalah hal nyang hina bak mata agama. Nyan pih jeuet keu durhaka tanyoe ureueng chik ngon aneuk. Nyang keulhèe, ureueng agam, peue nyang jeuet durhaka tanyoe deungon aneuk? Salah tapiléh ma jih. Salah bak tapiléh peurumoh. Peurumoh adalah pabrik. Peurumoh adalah meusén. Keunoe na jak-jak meusén, jih padé mah. Nah, kan? Puna na kerontok padé, ya, nyang ngon bak jalan nyan. Kena, kan? Na lhèe boh nyang tamong-tamong. Nyang peurtama, ijih gleh keudéh, lagak. Teutapi icok breueh le that icu. Na galak teuh atai Kasem. Saboh teuk atai Leman. Atra Ileman, kuto. Lheueh-lheueh aneuk, tapi kuto. Ata Bang Fakri saboh teuk gleh lagak. Pakon na aneuk kuto ngon aneuk gleh padé, rontok meusén sama. Meusén hana bereh. Maka, beubeutôi bak tapiléh peurumoh. Meunyoe salah bak tapiléh peurumoh, lahé aneuk hana bereh gara-gara bak salah tapiléh peurumoh, nyan tanyoe durhaka deungon aneuk. Maka kon ureueng chik mantong nyang dapat membuat anak durhaka, teutapi anak pih ék ipeudurhaka ureueng chik meunyoe tanyoe hana taba bak peundidikan. salah bak taseubut taboh nan, dan salah bak tapiléh ma jih. Ka, itu adab terhadap pasangan. Ayah, ka 2 jeuem, tiba. Tiba ki? Ka sép? Oh, ka. Ha? Jeuet, jeuet, jeuet.